hace poco, coño. Hace algo de red. Bueno. Le silbo. ¡Va! Damos por sentado que sí. No, por aquí no se puede. Esto es de otra persona. Esto es otra persona. Vale, van a estar campeando en la casa. No creo que se muevan. Y si se mueven les bordeamos, que se jodan. De todas formas, espera aquí. Tú agachate. Tócate los cojones, ya nos están disparando. ¡Qué cabrones! Detrás de la chimenea. Hazme cobertura, hazme cobertura. Me muevo al arbusto. ¡Ah! Te juro que no lo veo. Vale, ya lo vi, detrás de la chimenea. No veo a nadie en la puerta, ¿eh? ¿Te dio? Le estoy viendo el cañón ahí a Rodri. Voy. Agáchate, agáchate. ¿Qué hacemos? Por esta zona ya no tenemos cobertura. Hay una piedra ahí. Ahí hay una cobertura. Intenta cubrirme. Dale fuego de supresión y voy a correr como un hijo de puta. Vale, a Juny no lo veo. Sigue. Vale, cuando te diga ya, hazme cobertura. ¡Está Juny! ¡Está Juny! Está Juny ahí abajo. Lo tengo aquí. Ahora no sé dónde está. Atento atento ahí a esa zona. Me ha dado, me ha hecho impacto. ¡Impacto! ¿Cómo eran las normas, tío? Ya no me acuerdo. Cago en el árbol. ¡Uno muerto, uno muerto! Está tocado, le queda un impacto. ¿Impacto o muerto? Impacto, los defensores tienen dos impactos en todo el cuerpo. Los que atacan tienen 2 vidas. A mí me queda una vida, ¿eh? Cúbrete, agáchate, agáchate. ¡Le tengo, le tengo! ¡Uno muerto! ¡Rodrigo muerto! ¡Tengo a Juny!
Está abajo. En la esquina de la casa. Hijo de puta. Yo te metí como 3 balas por lo menos. ¡Muerto! ¡Vamos! ¡Hostia! ¿Estaba escuchando yo ruidos? ¡Te jode! Claro, porque escuché ruidos, tío. Para que estuvieses atento al tejado. ¡Hostia! ¡Veo algo! ¡Todo! ¿Qué cojones? Párame aquí. Rodri, ¿estás bien de las bolas? Sí, ¿no? ¿Oíste? Yo estaba detrás del lado y el Rodrigo me disparaba y está tumbado y me daban las réplicas. Y yo no puede ser.